Hrơi anai, hrơi dua, amăng 7 hrơi Khua blan 30 thŭn C. Tơlơi mơak klă tui ơi Luka pô mơyang čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Luka črăn 6, glung 12 truh pơ 19. Ƀing ta pơhmư̆ hrŏm. Amăng dŭm hrơi anŭn, Yêsu Khua nao pơ čư̆ iâu laĭ, hăng krong hrăm lăm iâu laĭ hăng Khua Yang Adai. Truh tơ hrơi, Ñu iâu ƀing juăt tui Ñu, hăng ruah mă 12 čô amăng ƀing anŭn. Ñu pơanăn ƀing pô pơđar nao: Simôn pô Ñu pơanăn Pêtrô, Andrê ayŏng ñu, Yakôbê, Yôhan, Philip, Bartôlêmi, Mathêô, Tôma, Yakôbê ană Alphê, Simôn pô ai hơtai, Yuđa ană Yakôbê hăng Yuđa Iskariôt pô pơblư̆. Laih trŭn tơm gơñu, Yêsu dŏ sa anih tơdron dŭm dơ̆. Hmâo sa khul lu lin ƀing juăt tui, tơm lu ƀing ană plơi pla tơkĕt tơkeng mơ̆ng Yuđê, Yêrusalem, mơ̆ng hăng ia čar Tir hăng Sidôn. Ñu rai hmư̆ Yêsu Khua hăng kiăng kơ Ñu pơhlao dŭm tơlơi gơñu djru djuăm duăm ruă hăng ƀing pô yang sat ngă. Gơñu jing suaih. Abih bang ană plơi pla sem kiăng kơtĕk djơ̆ Ñu, yua kơ hmâo pran hyu tơbiă mơ̆ng Ñu hăng pơsuaih gơñu abih. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi ayŏng adơi amai kiăng khăp. Hiăp Adai hrơi anai brơi kơ ta ƀuh Yêsu Khua đĭ pơ čư̆ iâu laĭ hăng Ama Ñu. Tui ta ƀuh Yêsu Khua yua tơlơi iâu laĭ kar hăng suaih jua hăng rĭm hrơi. Hmâo hyu kơtrưh kơtang mơ̆ng Ñu, dưi pơtlaih pơsuaih djŏp tơlơi ruă kă. Yua tơlơi iâu laĭ hăng rông tơlơi hơdip Ñu rĭm hrơi hăng Ama Ñu, tui anŭn mơ̆n jao Yang Hiam git gai wai lăng Yêsu Khua, kiăng kơ Ñu thui ƀuăng kơjăp pran jua hăng kơduang glaĭ kơ tơlơi lông hăng tơlơi yang sat. Ñu ruah mă laih 12 čô, jing tơlơi ƀing kơiăng Ñu. Ƀing anŭn pha pô pha pơ ƀôn plơi, pha pô pha pơ bruă ngă, djă kơjăp tơlơi hơdip ñu pô. Djŏp pha pô pha pơ tơlơi rơgơi. Tui anŭn mơ̆n nao samơ̆ rai pơ Yêsu Khua. Yêsu Khua pơtô pơjuăt gơñu jing ƀing pô ba hyu tơlơi klă, tơlơi hiam, tơlơi mơak djŏp čar. Ƀing ta tui anŭn mơ̆n, adơi amai adơi ayŏng. Lơ̆m ta ư, ta pơñŭ laih, ta jing sa čô ană Kristô. Rĭm čô ƀing ta hmâo pơpha laih hơklah tơm Yêsu Khua. Hăng ƀing ta dưi tŏ tui bruă ba hyu tơlơi klă, pơhmư̆ brơi tơlơi hiam kơ djŏp ƀôn lan. Rơkâo kơ Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo djă lui gru Yêsu Khua amăng tơlơi hơdip ƀing ta rĭm hrơi. Leo kơ abih, kâo bơni kơ Yêsu Khua. Bơni kơ Khua Yang brơi kơ kâo dưi pơđŏk tơlơi hră ơi Luka hrơi anai. Bơni kơ abih bang adơi amai ta hăng bơni kơ Ama pô pơphun tơlơi pơđŏk anai. Bơni kơ abih bang.